Ewenyigba TV Nyadzɔdzɔwo yi kana le dabla Johnson ya do gbɔ le yeme ke de si be egbe nye dɔwɔn keke gbãtɔ yi kana le ƒedzinu gbãtɔ me le pa ko ƒe bla eve vɔ evie me yi ke mi geɖe miaƒe eƒe yi ƒe nuwɔnawo ƒe akpadzi ke ye de be dukɔme ya ko va ka miesi le nyadzɔdzɔwo ƒe me ne mia akɔe ada ɖe ŋkububui mɔ nyawo dzi ne miaƒe adzɔgenukpɔmɔ wala katã ke nye nate agbeye me Peter ye anɔ ezime aha nyadzɔƒe nɔ le teƒe yi ke na wɔ ɖeka kpli mi le dɔwɔƒe yi ke nye Nusilins Ebe English Dictionary ye eda megbe ne miaƒe nyadzɔ hafi wɔ aɖo gbɔ le eye me ke de dzesi be civis nyame yi ke awɔ anyimɔɖaŋudɔ katã hafi miate ŋu akpɔ nye le eye me ke hafi ne mia agre nyadzɔ me akplɔ mi akɔto ŋgɔdo nyawo ƒe akpadzi ne mi. Njojo de jesi tso dɔƒe yi ke le mesenyawo dzi kpɔm be tso eƒe dzinu gbãtɔ yi ƒe ŋkeke enigbea yewo adze COVID-19 ƒe agbalẽvi yi ke fia be wodo atike na wo xɔxɔ le yewo ƒe dɔwɔƒewo ƒe akpadzi. Ke le dukɔmenyawo ƒe akpadzi aƒetɔ Kasel ato Fosen eya me ɖe yi ke ɖi kɔgblɔ be le ƒe COVID bla eve vɔ eve ya dukɔme ele ase ne Ghana vidzidziwo katã. Ke le akpa bubu hã dzidzi ɖe esi tso gadzraɖoƒe yi ke ne le ganyawo dzi kpɔm le Ghana dukɔme yi ke nye Ghana Commercial Bank GCB wonye me ɖe yi ke woɖo asi woƒe dɔwɔƒe etɔ̃ aɖewo dzi gbɔ. Ke ya ƒe nyaselawo heya kple bubu le mia gbɔ ɖo ge le egbetɔ mi la matrɔvi ma va ne ma ge ɖe nyadzɔ me ne mi. Akpa be ye mi ɖeka wo kple Ewenyigba TV Nyadzɔdzɔwo yi ke atsɔ nyata ka kple heyo katã na dzɔdzɔma akɔ adara ya ƒãla dzi ne mi ke ne mia adze gɔme yi ke mia anɔ amuga nuto me titri nye toxɔdu ne amuga nuto ŋutsu ɖe dzesi be le kpovitɔwo ƒe ɖeka wɔ me alo le Joint Police Military Patrol Team ɖe yi ke wokɔkɔ de amu nuto me titri le toxɔdu ne amu nuto yi ke nye eʋu nuto ma ŋutsu ɖe dzesi be asi esu sɔhevi etɔ̃ aɖewo dzi le enu yi ke wonye be wo ede dzesi be ɖevi wɔ elãnu le woƒe dɔwɔƒewo alo le woƒe aƒewo me le yi ke me kpovitɔwo dze nugɔme kuku wɔnawo gɔme ke dzata kawo he ɖe go be ku ɖe ale yi ke de nyawo mo le afɔ tsɔm nyi titri le eʋu nutoa me le amuga nutoa me wa enye be kpovitɔwo ne woakɔ adzamenukuku ƒe wɔnawo akɔ ada ɖe etome hekpe ɖe woƒe dɔwɔlawo yi ke nugɔme kuku detotɔ alo nutsotso detotɔa na asu si hafi woage ɖe gbewo dzi hena ame yiwo le ke le wɔna ƒe akpadzia wote de dzesi be yewo le aƒetɔ do kofi yi ke xɔ ƒe bla eve apia Joseph yi ke xɔ ƒe bla eve vɔ Andre kpakple Yawovi Gideon yi ke hã xɔ ƒe bla eve vɔ andre yi ke woƒe asia esu nɔvi etɔ̃ ye wo dzi ke le wɔna ƒe akpadzia ame yi ke nya ŋɖela ne kpovitɔ abe kpeɖeŋutitɔ ene le dɔwɔƒe yi ke nye Chief Inspector Dogbatse eya me ɖe yi ke ɖi kɔgblɔ nyadzɔdɔwɔlawo be le yewo ƒe agbadzedze wɔna ŋuti abe kpovitɔwo ene ye yewo ƒe asi esu nɔvi etɔ̃ ye wo dzi ke nu yi ke woke ɖe nɔvi ye ŋutia wonye elãnu vovovo abe etu ehe kpakple enu yi ke wokɔ tsyɔna ŋkume le woƒe vivi ƒe wɔnawo ƒe akpadzi ke yi dzi ye wo ɖe me be nugɔmekuku wɔnawo le dzi kpakple sɔhevi etɔ̃ yi ke madidi wa yewo akplɔwo akɔ ayi ɖe ʋɔnu ke Ewenyigba TV anu nyadzo ye ƒe yome ɖe sia ɖe yi ke atrɔ ado tso ma míakpɔtɔ yi ke míakɔe da ɖe ya ƒãla dzi ne míaƒe nukpɔlawo. Ke ne mia atsɔ le akpama ne mi yi ke mia anɔ gegem ɖe sewo takpekpe me ne mi ŋutsotso ɖe dzesi be aƒetɔ Kasel ato Fosen yi nye akameti yi ke wokpɔna ganyawo dzi le sewo takpekpe me alo member of Finance Committee of Parliament eya me ɖe yi ke ɖi kɔgblɔ be le ƒe akpekpe bla eve vɔ evie alo 2022 ye ma Ghana dukɔmeviwo nɔ mɔ kpɔm be dukɔma ele sesẽ ge ale gbegbe ke le aƒetɔ yi ƒe gbeɖasi ɖe yi ke wòna le ŋkuʋuʋui mɔnyawo dzi ƒe akpadzia ede dzesi wɔna vovovo aɖewo yi ke wotɔ asi dzi be le wɔna yi ŋutia ana be Ghana dukɔmea ne ase ne dukɔmeviwo kɔto afɔ ɖe alo wɔna yi ƒe akpadzi ke le ƒe gbeɖasi nana ŋutia eɖe me be le nuɖuɖuwo dzedzra le Ghana dukɔme alo ale yi ke mia atsi asi alo mia ado adzɔ le Ghana dukɔme wɔna ya woada le dzi mama le alafa dzi abla etɔ̃ yi ke nye 30% increment on goods and services le dukɔme godo ke le wɔna ƒe akpa bubu hã ede dzesi be ku ɖe ale yi ke aɖɔli Ghana ga akɔ axɔ gbetaga $1 ɖeka fifia ale sidi ade
peso bla aton ikenye 6 cedis 50 pesos le asi happy ako $1 ikenye betaga deka kala apoto epe nyanua adam be kurala ikenye be ganyo gbojo ntia happy epa ko be klibla evevo eve na wunua miale cedi andre happy ako USA beta duko dollar de kala mi afọ de wona woman kala epe nyantia adam be yela mopombe wo adala momami pe nyanti ikenye fuel prices wa adala ji babale alafajia babale alafaji bla evevo eni yeka fiebe wo adala momami pe nyanti peswa we eni alo 18 pesos la Ghana to come godo kala akpabu muham adam be happy apejunu gbanto ikenye January na no anu mam happy to come bi wo anya ajoga yeka wo jebe wo akhe la Ghana to come godo kala mule ba akpajia ayamerika adam be kudale ke miako gale gajira po hana asichanya wa video ke miakele miape agadodo wona oji ayide eji elabe Ghana to ko le gbeta to ko pe gadodo po wona oji alele euro bona wodo asigana to ko jibe ma po gome le gadodo po wona ole jinu adagbanto ike no le pa ko be bibla f4 fye mo Kanamia actually apamene mi kamia no gagamde Ghana Commercial Bank GCB gajara fie eyamre ike ublebe you otu you podo pepalojo ikanele jowulo tantra hill pakulata kradi habo ike enuita utu do pe yo kodare anya lo gajara pepalojo yo kodare anya ememete nkoni nyajo do wala fareko kale gbada sire ike wona asi ike woda asi agomhana gajara pe atoyo tutu kodare anya obi ejo no bi ike no le jowulo pakulata tantra hill nuto to siba wo ajagba yike wo agade achimota la pass paple obodo pabubu yike le Ghana to come yike wa gade ope gajra dodo wona ope akpaji ka wo dem no yike no le takradi habobe wo ajagba yike wa gade takradi sigame paple secondi de ope asichacha pa wona ope akpaji kale akpabubu ha GCB gajra fie edemebe no yike wo have you no yike enu yike internet channels alo internet banking system le upa kapumo ujia wa apoto yike wa cheka kakule GCB gajaro pini bo ko bodo kwe le ento aton yo ume kada akpabubu ha wa apo kade G money nye gajaro pe wana zazan le nkubu bi kapumo wana uji kakule GCB app le wana bubu gado pe akpaji ka udeje sibe enita kane yo tu do pe aton yo kodare anya yo apoto yike yo akonjujua ako anna covid ako na Ghana to come nola okatan kanamia actually akwamene mi kamia no garan covid-19 fanya op akwaji nemi daje siba covid-19 dollar ikana agare hema gudu ikagana to ko elef pepe garo matumba le kemi di ko gboro mi dare mi ape nya jo po wana op akwaji kama ikenya jungono la ikana le la mesenya ji po le Ghana to come ikenya potoko ku ajima menu aya mare ikadi ko gboro be judo pe ikana la mesenya ji po ikenya Ministry of Health wala dodo won ika anabe cho apejunu enne penkeke cho bejunu bante penkeke enne egba yo anabe no vi de sedi kama do covid-19 yika khoda sedi balama wa ma agade yu pe do pe le Ghana du come godo ka oji ka obi echo ajuaja sibe la yika dola le ele akpewe de ke alafa aton ple we eve yika no vi akpere ka alafa aton ple aton o ibu pe agba yika fi 11,512 yenye active cases yika le Ghana du kosi pa ple 1,303 wenye no vi ka wubuto covid-19 pa dola le pe asime kale pe gbada sanana muti adembe novi kanu haya wenye akpe alafa de kabla enfo aton pakle bla aton for every Kenya 145,052 Kenya penya sala plan pola ole mya pa jogon pomo wona oji kanema akoya putane mi le agbanya jo pa akpaji kemi ano gagamde asichanya o nemi oil marketing companies OMCs onye dopa yike kpona momemi pe nyaoji le Ghana to come odi ko globe le momi jira pe gado yike na le Ghana to come ke filling station lo pump station so wa you adare momemi pe nyaoji le to come godo kada je si be do pe eve yike no le momi pe nyalo onya no kokuna momi pe nyaonti pledge degbe musenya onti le Ghana to come yike nya energy tip tank akule Institute for Energy Security wo dem be le pe junu banto ye mamomi wa dareji peswa we
enyi kanye 18% le liter de kape akpaji ke fie be le alafaji amama le alafaji eve kwakule memama enyi kanye 2.8% enye wana ika daga wala ka de mebe kude momi pe dadaraji wana nti enye nu ika Ghana tukope ga alo sidi ka zanga na tukome viole pe dodo wone betaga US dollar ho de ka agbojo ike vibe musare ka mele mi ape ganya ope akpajiu ka oji yo de mebe international benchmark Brent code ika jira mole fifia ele akpe eto ala fabla vefo ato ika 3.25% le hihema gudu ka oji ka ode mebe gasoline momemia odaleji efe kwakle ashiki 2.09% le hihema gudu kala wana epe akpajia oji ka ode mebe kudale ika oguglo ko through price stabilization and recovery levy nyega dogare ikanye ajogami hana le nyapo momiza sapa wana oji le Ghana du koma oguglo ko wana e koko agbova atume kede de sibe dongo vaya momija pro yika wujira na momami sidi aton peso bla ennevo aton a vivie wo dareji ka wo le jira sidi aden peso bla ennevo aton kamomi kanye total petroleum oya wodongo ike wodare wo pe diesel wo ji sidi ade pesua bla enyi bakle petrol sidi ade pesua bla enyi for aton le Ghana to come godo kanya bon kwala vege yi mo ngam ya chunya banya jole egbe ngeji akọ asedo yenye ekie aga fina ma jole mi egbo magublo ma atongo do nyo pe akpachi nemi njojo de yesibe asisu so heavy aton ade uji le to godunu amuganu to ikenya ku kofi do ikena ho be bla ever apia Joseph ikena ho be bla for Andrea pak player of Gideon ikena ho be bla for Andrea wonya America ko vito pasie su le ikeme wo adaje selanu vovola wo muti ka America nya akameti ko kona ganya ojile South Africa apoto ka sel ato forcing ade ko global Ghana to come gudu le payema enemi ka assassin ale gbegbe kale akpabu buhanji to de se ko chu gajara fa yike Ghana commercial bank gajara fi gbo be wa ado asido fa eton yike no lejo wula tantra hill kwakula achimu kakula takrari habo fa 190 yike fi be do fa ya wula tutu gbo do be kala mesenya ji pon de ko gbo be le covid-19 fa atike fa wona pa akpaji ya you azanda se di gbanle yike vaccination card you be do wona woman kama mejira pewa onya America udale momi penya ojia mamale alafaji of mama enyi pakpala 0.18% kebebe peswa we enyi le Ghana to come godo nya sala bebe kula nukwala nyanko enya nate agbayo me Peter service yo nya modan do ga meeting ponye le mia pa ajogon pomo wana wuchi akpene mi le mia pa tururu tanka don we ba no sellings ebe English dictionary enya do pa ikada magbene mia pa Nyadzɔdzɔwo